Pathian nangmah nih na kawhmi hna le nangmah an dawtu hna ca i zeizong vialte na tinhpiakmi hna ning a kal ko ti hi na fale kan nunnak pumpak cio ca zong a si nakhnga tuchun ah kan lakah nangmah colcangh thil tinak na kan tepcoter nakhnga kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ah, ka kong hi tlawmpal te phun hnih in langhter ka duh i a pakhatnak cu ah, keimah ka chuahkehnak le ka sinak kong hi tlawmpal te vun chim ta ka duh. Tu hi kum 50 le kum khat chungah ka kal cang i kum 50 cu ka si ti lo. Kum 50 le kum khat chungah kal cangmi ka si. Kum 50 le kum khat ti zongah ti khawh ka si. I Pathian rian a min te i ka ṭuannak hi cu kum 30 le kum thum a si ve cang ti ning law ka palh lai lo. Asinain Khrihfabu ah caantling rianṭuan ka si bel hi kum 30 a si ti kha hmasa ah run langhter ka duh i ka pa nih a ka pekmi min hi Hre Ling a si. Ka pa ziah min pahnih lawng pakhat na ka chap piak ko lo ka ti. Asile keimah min kaan bet a ti. Kio kha a ka bet piak i Hre Ling Kio ti ka si. Ahohmanh nih nan thei lai lo dah ka ti ma cucu. Tuchun lawng hin nan theih lai. E Hre Ling Kio, Hre Lian Kio si loin Hre Ling Kio e a si. Ka pa nih a ka pekmi min a si. Amah te hi Pathian nih pahrang le tama thiamnak a pekmi tein a pawte aa cawmmi, amah te a dirmi a sinak kha keimah tein kaa hreh i ka ling ve ko ti kha aa sak duhnak si. I ka phun hi Zathang a si. Zathang ahhin kannih hi Liankual hrin kan si. Liankual hrin ahhin unau an rak um hna i kannih a kan hringtu hi unau lakah a lai a si tikah kei cu rocotu ka si lo tiah Hakha khua kha a chuahtak i Kawl lei ah ka vai lai tiah a rak ti ti si. Cucu ka pa sinah ka rak halmi ka pa rak kan kaltak law kan chungkhat hei ti bantuk kan unau kan hrih kan hram pawl hi zeihmanh theihmi kan neih ṭung lai lo vun ka chim tuah tiah ka rak ti. Mah ahcun a rak ka chimhmi kaa cinken tawk te kha tawinak tein vun langhter ka duh i cu Zathang chungah Liankual hrin a simi chungin unau hna lakah Falai pa cu rocotu ka si lo caah kei cu Kawl lei ah ka vai lai tiah Hakha in a rak pok ti si. A va a rak pok i atu i Van khua atu i Van hna timi khi Van ha kan khua hi an sak an kawh dan hi aa lo cio lo i van hna a ti na van ha a ti na i kanmah khua taktak i holh ahcun va hna ka si ko. I van ha holh zong ah hin van ha ti hi aa tlak bik na si. E van ha ti cu van ha holh cu aa tlak lo tuk. E van ha kha si ko. Mah hi khoika dan lak cun zo khu holh in an lak mi si. Hmaikhah ma si khoika dik si. Kha pawl kha khoika dan um tiah va va hna pawl kha an ti hna i cu tikah a va hna an ti an kal cang ti kha a va hna ti kha va hna khua ah a cang beh. A va hna pawl kha va hna an si ti kha. E, a hlan ahcun va hna hi muidep tiah rak kawh a si. Muidep a rak si i muidep kha muidep cu tlang tang a um tikah khan tlang nih khan ni kha an phenh tuan tuk. Nitlak a fawi tuk, tlang nih an phenh tikah nichuah zong a har tuk tikah khan Hika hmun hi pei hika hmun in pei van hi a hlat bik ko lai hi an ti. Van hla tiah mah cucu Solomon thawngpang nih a thei ma thei lo ti ka thei lo e. Ka pa nih a ka chimhmi si. A thei lai ka zum tuk lo. E muidep timi kha van hla tiah min an rak i sak. Zeicah cun hika hmun hin van hi a hla bik ko lai tiah an rak ti. Van hla. Cucaah van hna khua hi a min taktak atu hna cun van ha ti si cang e. Cucaah cun kaa ṭawm ve. Asinain kan khua pawl sin i zeimaw ka va kal caan le caan ka va hman caan hin van ha ka ti kei cu. Van ha ti kha ka ti thiam lo e. Van ha ti khan ka va ti lengmang e. I van ha holh i ka holh hna hin cun van ha ti cu ka lei zong nih a la thiam lo i van ha ti kha a tlak tukmi cu van holh in ahcun mah ti khan a si. Mah ka ahcun i Zathang hrin a simi a kan hringsortu pa cu Kawl lei a vaihnak ah khan va va hnakhua kha a va phan ti si. Cuka ahcun Zathang a rak simi nu va hna va a neimi kha a um i cu nu nih cun ka pa, ka ṭa khoika dah na kal lai a rak ti. Cutikah Kawl lei ah ka vai lai tiah a ti. A far nih cun va Zathang nu nih cun a rak timi cu ka ṭa hika hin um ko keimah pei na far kum hi Kawl lei cun va vai ti hlah tiah a thlauh ti si. Cuticun a kan hringsortu hi va hna ahcun a taang i khati khan kannih hna hi kan hung chuak mi kha si. Mah ti khan keimah ka chuah hnu kum kum nga kum ruk ka si hrawng hin Hakha ah ka nu dam lonak ruangah le ka pa kha lettama a si tikah ka nu nih ka dam fawn lo i sizung kal lengmang a har tuk cucaah Hakha kan pempi ko tiah ka pa kha a rak fial i cutikah ka pa nih Hakha hin a kan pempi mi si. I unau hi ka pa nih a kan hrinmi hi pahlei khat kan si. I upa bik hi Zahmun a si i Kawl lei ah a ummi a si, a thi cang. Cun a pahnihnak hi atu i Van Sui Hlawn pa i a nu hi a si. A kan kaltak cang. Cun a pathumnak hin a biak pa kan ti atu i Arem siama Arem i a pa hi a pathumnak si. A palinak hi Mizoram ah nupi fate a nei nain khatikhan Mizoram ah a kan kaltak i kum thong hi kum hlei riat hlei kua hrawng khin si lai dah ti mah khan Mizoram ah a nunnak a kan liamtak mi si. I cun a hniang bik nu ti hi Singmalin kan ti kum sarih a si ah kan kaltak i mah khakha a kan kaltak cangmi an si. I a nungdam rihmi hi a biak pa cun a changtu ah Siamah Sui kan ti atu Rengkun a um i hi cun Hakha a hummi Ianghnem par pa kan ti keimah i ka u deuh hi si. Mah cun keimah ka si ka nau le hin hika hin thawngṭha bawipa um i Midland ah cun nu pahnih hi Rangoon ah an um. I mah cucu unau chungkhar cu kan si. Mah chung kei hi Falai ka si. Falai chia le lo lai chia ti cu. E, ka nu nih hin a rak ka timi cu a hi bantuk zachiat hi nupi na tong te hnga maw a rak ka ti balmi ka si. E, unau lak zong hin a zia chia bik ka rak si. E, mi nih cun siahre cu a ṭha bak an ti. Kan chungkhar cun a chia bik bak khi ka si. Hi tluk ka chiat ti cun e ṭahter hi an ka an ka an ka ngamh lo ka unau pawl hin. Ka ṭah cang ahcun ka khuh ciammam e mah ka khuh khan ka thaw chuah kho lo tiang bak khin ka khuh kho. Cu bantuk minung ka rak si ti khin an ka ṭah ding le ka thinhun ding an ṭih tuk ca khan ka lor e cuti khan ka rak sual khunnak si rua tiah ka ruah. E cucu innchungkhar i ka sinak ka dirhmun a si. E Ka ngakchiat hin ka nu nih faci a kan neih caah hin sizung ah tu le tu a um e. Cutikah nu hnuk tlamtling i a rak ding lo ti cu ka ngan hi a rak dam lo e. TB hna hi ka rak nei e. Ka ngakchiat lio te hin a nung dam ding le ei bua ei bar chuak ding ah an rak ka ruah lomi ka si. TBC an rak ka dinh i luan lak an rak ka dinh sualnak ah ka rak hrut. E an ka chimhmi si ca ka nu nih thanthling na kan hal i kan in pek i rang ek a si tiah na ti zel awng in tang an a thlak a rak ka ti. Cu tluk khin a tling ti lomi a hrut tiah rak ruahmi tiang i dirhmun tein ṭiaṭum lo tein a hung ṭhangmi i kut ṭawl bal lo ka kut hi atu tiang zong ka mitthlam a cuang peng rih. Hika he a dak kan hnap kan i hnawhnak hi ti kan i hnawhnak a dak mi te hi Khuasik ahcun a vung kak ciammam i khati bak i voi vitamin ṭhiṭha ei lo le rawl ṭhiṭha ei lo ti cu kut nih tampi kan rak ka kut hna he ka ngakchiat lio hin a rak chuak i ka kut hna ka rak dawh kaa theih ko tu tiang he can hna he te khan ka rak che papuar te e vun na mithlam vun ka zuanter u law hi tiang hi kum 50 le kum khat tiang hi a hung nung dam lai ti ruahmi minung ah ka rak i tel lo. Ka ngakchiat tein ngandamnak lei zong a chuh ṭehmi unau lak zongah nun chia bikmi in a hung ṭhangmi ka rak si. Mah tite cun Halkha ah tangcheu tangkhat tanghnih ka vung kai i tanghra tiang tanghra ka kai lio hin kan nu hi Pathian nih a ka pek i nu le pa hnatlaknak pek si loin keimah le amah hnatlaknak i Pathian nih a ka pekmi si. Cucaah cun tanghra ka kai lio a si, anih zong tanghra kai lio si tikah nu le pa nih fimthiamnak an kan duhpiak lio i i ṭhit um ding hi cu ho nu le pa cio zong si u law nan theihthiammi kha si. Rak duh lomi, rak hnatlakpi lomi in innchungkhar te a hung dirmi kan rak si. Kut ke nei loin khua a rak sami kan rak si nain tuni tiang Pathian nih innchungkhar rawk lo tein lam a kan hruai. Kan nu cung zongah ka lawm. Kum 30 le kum thum chung 1990 kum thum ah kan i um i kum 30 le kum thum hi kan i umnak si cang. Hi chung sifahnak le retheihnak harnak phunskip lakah tuni tiang a ka dirpitu si. I mah ti khan kan i um hnu te ah tanghra awn lo cu si kho lo kan ti kan nupan kan i um hnu ah innchungkhar kan dir hnu ah tanghra te kan phi i kan pahnih tein Pathian zaangfahnak te Elis vaven kan awng i Kei hi Teipan line ka si, annih hi Uiza line si. Asinain khati khan vawlei lei kan dirhmun cu a si. Fapa pahnih le fanu pakhat te Pathian nih a kan pek i fapa upa bik nih kum thong hnih kum 21 ah kan kaltak i tu ah fapa pakhat le fanu pakhat te he Pathian nih innchungkhar he kan hruai ning a si ti kha vun chim ka duh. A pahnihnak ah ka rak lut lai i a pahnihnak cu thlarau lei ah Pathian nih a ka hruainak lam te hi vun chim ka duh. Zeitik ah dah na hrin ṭhan tiah ka hal law ka hrin ṭhan rak caan rak chim hi a har ngaingaimi si. I zeicah cun ka hrin ṭhan tiah ka rak i ti hi Ni le thla rel ka rak thiam hlan a si. Ka thluak ah cutik kum, cutik thla ti rak i chinchiahnak thluak ka rak neih hlan, ruahnak ka rak neih hlan ah khatlei kan chim cun thongkhat sakua 80 le kum thum kaa palh lo a si ahcun Sia Van Hnuai Sum le Hramtlai an rak i zulh lio kha si i Hramtlai cu pati pati suai thiam pa kha Mizo pawl nih pati suai a thiam tuk i ngapi a suai i tho nih an tlanh tiah an rak timi si. Cu tluk khin Hramtlai hi paci suai rak thiammi si an ti. I a inn te zongah ka rak tlung Thlantlang peng i thawngṭha chim ka rak kal lio ah mah cun a dam ti lo e. I a rak kan cawnpiak amah cawnpiaknak sia Van Hui Sum kha speaker si cawnpiaktu kha hramtlai a si. Amah hramtlai cawnpiaknak te hin Pathian bia hi ka khamhnak he rak hngalhfiannak le rak cohlannak ka rak nei. I atu tiang hi a kan cawnpiakmi pawl hi a nung peng ka ca hin. I mah ti te cun mah cucu tang zeizat te ka si ti cun tang thum ka si tiah kaa ruah keimah nih cun tang hnih maw ka si tang thum ka si hmanh kha kaa hngal lo i tang thum ka si tiah kaa ruah i cuti cun ka rak ṭhang i tang thum tang li tang nga tang ruk tang sarih ka cawn ah khan 88 a ye a khin kha a hung um i rambuainak a um tikah kum khat kha rak i dinh si. Kha lio khan Sunday school hi CAC ah hin ka rak kai i e Siavan Hnui Sum te camping an rak tuah zong hi CJC a rak si hlan piangthar bu tiah a rak ti lio a si. Piangthar tiah rak kawh a rak si lio a si. Mah te khan CJC hi ka thinlung te nih a tlaihchan i cucaah CJC ah khin Sunday school zong ka rak kai i siamah tan khi siamah tan tan khi ka Sunday school siamah a rak si. I a inn te zong hin thlacamnak hi a rak kan neihpi tawn i mah ti khan Siat Thang Sei an ti, Fini an ti, AG si, Kalaymyo ummi si, an evangelist. I mah lio cun tluk hi vai thlarau huham bak a si ti rak si lio si. CAC biakinn khin crusade an sawm i biakinn khi minung kan tam tuk i a tang hri nih khin a kan celh lo i kan i hlawhnak le vai Pathian kan thangṭhatnak khan biakinn khai ti pak in aa hnin i hri bak khi kiak ko. E atu a san a sangpi a rak si hlan khan si a niam te rak si lio si kaw a ki a zong khan vawlei a phan colh tikah khan zeihmanh ahohmanh khi kan i khawng lo e mah ti te khan e kha khan Sia Thang Sei cawnpiaknak crusade khan ka nun hi ar ai ṭhang e mah ti khan CJC biakinn khi zingka ka thlacamnak cu zinglei pathum hin biakinn ka phan peng cang. Thla ka cam hin ha ka kih hi a rak kih tuknak hin zeitluk in a kih cun a kih tuknak hin a kih bak nih khin a kan seh. A fah bak khin a fak a kih. Kih fah nan thei bal maw ka thei bal lo e. Mah cucu thla ka cam hin zinglei pathum hrawng hin biakinn ah khin thlacam hi ka hawile ka sawm tawn hna pathum pali kan si. Tu Ceṭalung i an fapa Ram Thawng te hna khi an si tu hi US an um ve. A phun Zumhung Germany ummi te hna hi an si. Mah cucu zinglei pathum hrawng cun arkhuan bak in arkhuan bak in kaa thawh ve. Ka hawile inn cu ka sawm hna i biakinn ah. Cuticun thla kan cam. Hakha hi a rak kih atu bantuk si lo. Atu cu Hakha kik tuk ti lo khi. Mah lio cu a rak kih tuk ning hi. Ka ke bak hi a kih tuk in a rak fak i ka kepar vialte hi ka kut te bak in ka rak i tlaih i asinain zing khat te zong tlolh loin biakinn te thlacam kha zei ka rak cam zong hi kaa thei lo tu hin. Sinain biakinn te hin thla ka rak cam i mati te khan caan ka rak hmang i ka hung ṭhang i tang riat tang kua kan hung phak hin Siapalal kha tu Seattle ummi Sialal Nei Thang khi Hakha a ra i Pasui pa te na tlung i Pasui hi siang kai ṭi kan si caah na hawi le sawm nan crusade kan tuah piak hna lai tiah a ti. A rak kan sawm pasarih pariat kan si. Atu a lian te pawl zong khi an i tel. Australia i siangun thawng lian te pawl zong khi an si. Pasui te pawl kha kan si hna i Surkhua a len te pawl nan thei lem hna lai lo. Mah kha pasarih pariat kha kan si. Pasui te in khan crusade a rak kan tuah piak i tutiang hi crusade a kan tuah piak i crusade a kan tuah piak a dongh tiang hi a kan hal i a kan cawnpiak mi kha a kan hal hi ka leh khawh lomi pakhat hmanh um lo. Pasui pa cu a khuaruahhar tuk i ahi ngakchia te nih zeitindah an halmi vialte na leh khawh ti. A nu nih Pasui nu nih rak timi cu a ngakchiat tein Pathian bia rak theih ve si cu tiah a rak ti. I a cawnpiaknak hi khamhnak kong hi a kan cawnpiak i mah tete cun a crusade tuahnak cun kan zulh tawn. Tlangval a si ve tikah mino a si tikah kan hei zulh i mino cio ti cu mah ti khan cuti te cun gospel le Khrihfabu lak ah khan hei kan hruai. Khrihfabu cu kan hei si lo nak khan tinṭan te hna khi hei tuah i tinṭan tuahnak te pawl cun kan hei ngai ve. Mah cun tu Solomon Thawng nu te pawl zong hi tinṭan tuah hin kan rak i tong tawn hna i mah ti khan a dang hi cu nan um rih lo i Susui nu le pa tu hi cu dawr tuah an si i an kan hngal lai lo. Kannih pawl an kan hngalhnak ding hi um lo i kanmah lawng nih khan kan hngalh hna mi kha si. I mah ti te khan a kan hruai i a donghnak ah 90 le kum hnih si ko ka palh lo cu. Mah khan gospel cu ka lut lo nak khan zarhpini ah member thlacamnak ah na min an rak au lai an ka ti ko. Guitar hruai pah khan siapalal nih a vun ka chim i min cu an vun au i dir lo awk le ṭha ti lo e. Ka min auh ṭung i dir lo cu tiah ka dir i mah ti cun gospel Khrihfabu member ah ka cang i tuni tiang he. Mah kha khan Khrihfabu ah khan mino ah kan rung cawlcang i mah ti khan mino kan cawlcanghnak tangkua tanghra kum hnih chung ah hin kan nu hen kan i theihnak zong cu si. I mino fang mino thing kholh ti bantuk mino colhcangnak paoh ah khan kan i zul kha le mah ti te khan innchungkhar tiang kan hung dirnak kha si. E mah ti cun Pilota khan thongkhat sakua 90 le kum hnih ah khan Sunday school saya ka ṭuan i cun kua thum ah khan nupi ka nei i nupi ka neih kum ah khan Hakha area nih evangelist ah kan i lak tiah an rak ka ti. Keimah biahalnak tel loin meeting a bi an rak chai evangelist an rak ka lak Hakha area nih. Ka rak cohlang lo nain an ka timi cu na rianṭuannak ah kan i tel tiah kan in lak si lo an rak ka ti. Pathian program ah ka rak ruah i ka rak al hna lo. Mah ti khan ka cohlan hna i kum khat area evangelist ka ṭuan hnu ah 90 le kum nga ah khan Falam Bishop nih GM in evangelist in an rak ka lak i cu ahcun atu Siapato he hin GM kum khat kan rak ṭuan ṭi. Annih kha mah khan Bible sianginn ah a kal i mah ti khan kei kha pehzulh in a hmai kum 90 le kum ruk ah Gospel Baptist Khrihfabu ah caantling rianṭuantu full time minister in Matupi ah thla an ka campiak i cuticun Hniarlawn khua ah an ka chiah i posting kum thum Hniarlawn khua ah pastor ka rak ṭuan. I pastor hi ka rak cohlang lo zeicah cun Bible siang kai ka rak i timh caah 95 hin Bible siang ka kai lai i tiah kan nu zong hi puan ṭhan kan rak sioh i i rian zong a rak ngah cang. Mah lio ah Bible siang kai kaa timmi cu Falam Mission nih pastor kan i lak tiah an vun ka ti tikah hringtu ka pa sinah ruahnak ka hal i ka pa Bible siang kai ka duh ṭung Khrihfabu nih le cutin an ka ti zeitin dah ka tuah lai ka ti. A rak ka timi cu Khrihfabu nih na sining le na dirhmun zong an in theih i pastor ah an in lak a si cun al hna hlah tiah a rak ka ti. Cucaah ka rak cohlan i Hniarlawn ah kum thum ka rak um. 96 in 98 tiang kha Hniarlawn ah ka rak ṭuan. 96 kum sarih kum riat kha Hniarlawn khua ka rak um. Cun mah hnu ah Hakha khuahlun ah an ka ṭhial i Hakha khuahlun ah khan 89 le 90 sorry 99 kum le kum 2000 kum kha Hakha khuahlun ah pastor ka rak ṭuan. I mah Hakha khuahlun pastor ka rak ṭuan lio hin Thlantlang hi Pathian nih fil bantukin a rak ka pek i he tiah ka rak nor i Pathian nih lam a kan hruai i Thlantlang Khrihfabu te zong khi kum 2000 kum ah a hung dirmi kum 2001 ah a hung dirmi si. I mah di hnu ah Khrihfabu ah Bible siang kai ding ka hal hna tikah na kai kho tiah Khrihfabu nih nawl an ka pek i Khrihfabu nawl pek ning le Khrihfabu siannak te he kum 2001 khan Rangoon ah Bible sianginn ka vung kai i cuka cun BTH kum li, MDiv kum khat Rangoon ah ka rak kai. Mah lio cun Sui nu te hi an inn te ah crusade ka rak nei i mah ti te cun Sui nu te nufa nih hin an rak ka theih hmasat bik a si lai tiah ka ruah. Mah ti te cun Rangoon ah kum 2001 in kum 2005 tiang kha kum nga chung ka rak kai i Khrihfabu khan ka hal hna i Khrihfabu nih an ka sian caah India ram ah MTH peh ṭhan dingin ka va kal i mah ti cun India ram ah kum 2000, kum ruk, kum sarih, kum riat tiang kha India ram ah MTH ka va kai i Pathian lamhruainak thawng tein kum 2000 kum riat kum kua khan ka rak i lim. Ka lim tikah Pirota ah khan pastor an neih lo caah Pirota pastor dingah Pathian nih a rak ka chiah. E Pirota ah kum 2000 kum kua le kum hra kha pastor ka ṭuan i Hakha Pirota ah kum hnih pastor ka ṭuan hnu ah Rangoon Bible sianginn ah nominate Bible siang ṭuan ding ah nominate an rak ka tuah i convention nih convention nominate nak in Rangoon Bible sianginn ah rian ṭuan ding in Hakha in sun hnatlaknak te he kum 2000 kum 11 khan Rangoon ah Bible sianginn ah ka ṭuan i Bible sianginn ka ṭuannak ah hin kum 2000 kum 11 ka phan i hleihnin ah Rangoon ah Khrihfabu a um a hau tiah ka rak ti. Cuticun Sia Caw le Sia Sang Li he kan i ruah hna i mah ti te khan kan inn te hin kan rak i pum hna. Zarhkhat voikhat kan i pum i mah ti khan kum 2000 kum 14 ah Khrihfabu kan dir cang lai tiah Hakha Eson kha kan chawnh hna i cutikah Khrihfabu kha kum 2000 kum 14 ah Rangoon Khrihfabu khi a hung dir i asinain Khrihfabu a hung dir taktak ah khan cun kei ka um ti lo. Malaysia ah ka rak tlawng i siangkhar caah a si caah Malaysia ah May thla khan ka rak phan i Malaysia cun thlakhat chung crusade tuah in ka um i mah lio ahcun Australia lei nih auhnak an rak tuah i Melbourne Khrihfabu le atu kan nu a ṭa le hi i bawm in Australia ah ra ding tiah auhnak an rak tuah tikah Hakha kan GS le Rengkun kan Bible sayaci kha ka chawnh hna i anmah hnatlaknak te khan Malay ah ka tang. Nufa ka vun auh hna tikah nufa an vun phak bak hin mah Australia auhnak kha a cozah nih an phih ṭhan tikah Australia le kal kho lo, Kawlram le kir kho lo, kan visa, kan passport pawl kha tet-ṭan a dih cang tikah mah cun Malaysia kan tang. Kan tang i mah tite cun free in Pathian sinah thla ka cam i free tein Malaysia ka um chung paoh cu missionary bantukin rian ka ṭuan lai ka ti. Mah titein Pathian nih lam a ka hruai i Malaysia hin kum thong hnih 14 kan phan i 15 16 17 tiang a si i asinain kei tu kha cu 16 a si tikah Pathian nih Kawlram lei kirnak ding lam a ka on piak i mah lam a ka on piakmi cu khoika in a si ti cun thonginn in a si. Zeicahtiah thonginn rak phan hlah ning law tu tiang hi Malay a um ding ka si. Pathian nih Kawlram kir a hau tiah a ruah caah thonginn ah a ka phakpi. Thong thong thonginn phak ding i an operation nih kan inn an luh lai hi inn in a rak hngakmi cu keimah hi ka si. Hung zaam ta operation a lut lai an ti. Lut ko seh. Zeicahtiah ka konglam hi fiang tein theih ka duh ka ti. Operation kha ka rak hngah hna i an hung lut taktak. An ka passport an zoh i rak kan zul an ti. Ka zulh hna. Operation an si nain nufa hna hi Pathian nih annih cu tawng hna hlah u tiah a thlauh hna i Operasi i a luatmi timi hi an um bal lo ho hmanh. Fasem tiang hmanh ah operasi nih cun an tlaih dih. Naupawi tiang hmanh khi an tlaih dih hna i asinain nufa kha Pathian nih a sianh hna lo caah khan nufa kha cu um hna selaw nangmah lawng nih kan zul an ka ti. Ka zulh hna. E thonginn an ka kuat e. Cu tikah Zeidah na duh an ka ti. Kawlram tlun ka duh ka ti. A tawinak kan chimh hna lai. Thonginn i Pathian a ka hruainak pawl hi cu ka chim ti lai lo. Kawlram tlun ka duh ka ti hna i chuah na duh lo maw thlakhat te vun hngak lo kan in chuah lai an ti ka duh lo. Chuah ding duh ning law thong ka phan lai lo ka ti. E Kawlram tlun ka duh ka ti. Cucaah Kawlram tlun dingin bia taya tu chin ah ka khiah piak ka ti khan a zan lei khem an ka kuat i vanlawng le hmat ka hngak i vanlawng le hmat ka ngah khan Kawlram ah ka tlung. Ka tlung i mah cucu kum thong hnih kum 16 September thla ma si October thla dik si ka vun fiang deuh lo i mah cun Kawlram ka phan. I Rangoon Khrihfabu cu an i lawm tuk. Khrihfabu te cun mah ti te cun pehzul in rian ka ṭuan i Bible siang hi part time in ka ṭuan i thla kan cammi cu Sia Sang Li le Sia Caw nih nang cu ramdang na kal hau an ka ti. Ramdang ah Khrihfabu a dir hau tiah an ka ti. Thla kan cam ko. Kan cammi Pathian nih kum khat bak thla kan cam ah US ah rak tlawng ve dingin Pathian nih nan thinlung ah rian a ṭuan i nan rak ka auh. Nan rak ka auh i Rengkun i kum khat chung thla kan cammi cu US ka kal khawh cun Khrihfabu dir lai ti kha Rengkun Khrihfabu thla kan cammi si. Tutiang Rengkun saya te nih an ka timi cu Indiana cu Rengkun i kan thlacamnak nan si an ka ti zungzal. E kanmah nih kan kan lungtlin lo zongah anmah nih cun kanmah thlacamnak nan si an kan ti. E zeicahtiah kum khat chung thla kan rak cam ca khan i ka rak phan i Zeidah nan program si tiah ka hal hna i zarh hnih sia thawng cung te biakna crusade tuah cu pin zeihmanh program an nei lo. Mah hnu cun crusade tuah i state kip a kal ding kha ka si. Asina khan ka thlacamnak cu Khrihfabu der ka si ca khan crusade program vialte kha ka phiat dih i Indiana bak ah kaa benh. Ho program zong si lo, keimah program bak si ko. E ka ti tikah minung lei in maw Pathian program si ko ka ti duhnak si. E kaa benh i Ka tlun tiang hi kan ka caam ko, khoi ka hmanh ka tlawng lo. US a tlawng i khua pakhat lawng i a um i a kirmi aho dah nan theih hna? Rak ka chim u law, aho hmanh um le lo. Pathian rian ṭuantu keimah lawng ka si. E Pathian nih lam a kan hruai i nan thlacamnak thawng le kan thlacam cionak thawngin Pathian nih Khrihfabu te a vun kan derhpiak. Kum thong hnih kum 18 February ni 11 ah Khrihfabu te kha a hung dir. Ka tlung lai kan ti hna i na Khrihfabu kan dir ṭung ahcun thlaruk tal na caam hau an ka ti. Nu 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 pu pawl an buai. E cu cu si ṭung lo cun Khrihfabu dir hau lo an ka ti. Asinain Khrihfa upa pawl nih a si lo tlung ko seh an ti. Cucaah tlung dingin biachahnak kan tuah i Khrihfabu ka caam thla hnih lawng ka caam maw USA thla hnih lawng bak um. Khrihfabu a dir a hmai zarh zarh nolh ah ka tlung i mah Khrihfabu kan dir deuh hlan hin Khrihfabu a dir deuh hlan hin Australia nih Phat Khrihfabu an chairman mah lio cun Rual Hu a rak si. Phone a rak ka chawnh. Chathawng pa tein crusade ka tuah lio si. Australia Khrihfabu kan dir, pastor kan herh. Cucaah rak tlung law Rengkun na phak in auhnak kan in tuah lai i pastor caah nangmah kan in ti tiah a rak ka chawnh. Ka lau tuk. Ziah Australia cu Pathian nih a ka on piak ṭung lo. Atu hi atu hi mah a ka on piak hnga ka te. Thlacam ko Pathian nih a rem ti cun ka ra lai ka te. Asinain a hmaizarh a hun ka chawnh ṭhan i Suikhar nih uktepa nih hika pastor auh kan timh i nannih cu rak au hlah u tiah a ka ti. Asinain a tlawntal cu na kan tlawng ko lai. Rangkun na phak le cangka tein bailo te puang suai kan duh caah na kan tlawn hau tiah an rak ka ti. Siseh ka ti. Ka tlung i auhnak an rak ka tuah i Australia cun ka kal. Asinain Australia hi Pathian nih a ka kuatnak hmun a si lo caah pastor ding in cun innka a khar. E hika ah Khrihfabu nih meeting nan vun tuah i pastor auh dingah ka um lio zongah pastor nan kan kan meeting kan tuahpi lo pastor auh ding nan ka ti nain ka duh lo nanmah tein rak i auh te ko tiah ka rak ti. E ka rak ra i meeting nan ceih i mah tikah nan biacat bantuk tein ka rak ratnak ding auh dingah siahrei pastor au si tiah nan ti. I asinain Satan nih rian a ṭuan a phunphun in a karlak ah retheihnak harnak zong nan tong len ti ka theih. Keimah zong Rangkun ka rak theih. Australia ka um lio in ka theih cang. Ka tha rak chia ngai. US rat hi ka rak ṭih tuk. Pathian nih atu tiang hi a ka a philh lo. Ka rak ṭih tuk i US rat lai ka rak duh lo ning hi cu tu zong Bawipa ka ngaithiam tiah ka ti tawn caan caan ah ka rak duh lo tuk ning he. Kei ca cun Pathian a ka hruainak kha ka hngalh ve lo caah. Asinain ka thinlung te tha a ka pemi cu Khrihfabu dir ṭung i kuainak cun ka kal ah a ṭha ko lo maw ti hi Pathian sin ka, ka rak halmi zong si. Bawipa nan hna tlak cun ka kal ko lai. Hi a dir ṭung i a rawk ti theih cu a si kho lo ka rak ti. Pathian sinah thla ka rak cam. Nanmah zong Pathian nih nan thlacamnak Bawipa nih an theih hna i mah ti tein auhnak nan ka tuah tikah zei paoh tlam a tling. Hi sui pa hi kan ratnak ding ah kan tawlreltu si. Ka chawnh lo hmanh hin kan nu sinah a rak sik zei ah ka chawnh lo. Hi ya sui pa Pathian nih innka on lai i innka on cu ka ra ko lai cu tah ka ti. Aw vai na ka chawn bal lo pi ka khuaruahhar cu ti hna na ka ti. Kan ca hin kan ratnak hin sui pa hi a lungre rak thei ngai. Fakpin teimak a rak kan chuahpiaktu zong si. Hi Khrihfabu cu mi hmete kan si, mi tlawmte kan si caah Sia Thawng Cung te Sia Thawng Cung zong kan cungah zawnruahnak a nei i anmah Khrihfabu min in auhnak kha a run kan tuah tikah Pathian nih tlam a tlinter i thla sarih chung bak ah nan sin te ka rung phan i tu Pathian nih lam a kan hruai kum sarih kan kal cangmi si. Mah khakha tuni ah Pathian rian i ka kalmi ka lamthluan a si ti kha tlawmpal te run langhter ka duh. A donghnak biakharnak ah zeicahdah sau deuh ka chim ti cun keimah bak nih ka chuan tuchun hi. Keimah bak nih ka chuan i ka nupi fale kan nu nih catani caah kawpi le kheyan chin ti cu a ka par piak. Cu lo paohpaoh cu keimah lawng te ka si. Zinglei nazi paruk le cheu bak ah duk o paruk le minute 23 ah duk te ka vun i hlau i nazi ka vun zo i paruk le 23 si a dei nai ri lo. E tuchun cu rawl chuan caan si lo maw ka te ka tho i ah khan mei kha ka timh tuah i ka chuan chuan cia te nan ei ko lai ca khan vai a sau zong khan a sau rak ti sawh hlah la e kan mah kha kha a thawt lo zong ah nan ei lai ka lei ya si e saphu hmu khoi ka da tuan bal ti zong kha hal du hlau e Pathian nih hin zei paoh hi tuah thiam hi a ka fial e a zei inn zong keimah te sami ka si Hakha kan inn khi keimah bak nih ka sak ka pa hna khi le tama si ko nang ka pa hi tin hi tin sa a cu ti cun kan tuah bal lo a ka ti ti ko hmanh ka ti a si tak hi ta ka ti le tama saya hmanh a tuan mi ka pa khi ka dai rak khawh mi si e cucaah inn sak nan duh san rak ka sawm e kan Bawipa Jesuh zong hi le tama si inn a sa cu Lettama bak a si. Lettama an ti cu. Hi lettama pa hi an ti kha. Cucaah kan Bawipa Jesuh lettama hi rian thianghlim si rua. Eh. Kha. Cucaah ah tlangkawmnak lei ka kal ko lai mah kha kha keimah Pathian nih a rian sunglawi i a ka hruai ning a si. Mah hin Pathian sinah zeitik hmanh ah ka hal bal lomi cu Bawipa cuka hmun ah rian ka ṭuan lai timi ka hal bal lo. A pahnihnak ah pastor si dingah, missionary si dingah, evangelist si dingah Pathian sinah thla ka cam bal lo. Ka thlacammi um chun cu Bawipa ka nunnak hi nangmah nih na ka hlatmi nangmah nih na ka chap piakmi a hmangmi men ka si caah na rian ka ṭuan lai ti lawng hi nangmah nih a herh na tinak ah ka hmang ve ko ti hi ka thlacammi si. Ka thiam lo buin mah khakha a hmasa bik Pathian sinah kum 14 ka si lio i thla ka rak cam a si. Cu ruangah zeitik hmanh ah cuka um dingah tiah aho minung pakhat zong ka chawn bal hna lo e. Ca voikhat zong ka ṭial bal lo e. Tuah evangelist zong ka ṭuan i pastor zong ka ṭuan i Bible sianginn zong ka ṭuan i ca ka ṭial bal lo e. Mah ka ah ṭuan ka duh ve ko tiah aho zong ka hal bal hna lo. I atu tiang ka ṭuanmi vialte hi Pathian nih a ka sialpiakmi lam ah a kalmi a si i keimah program a si bal lo. I Australia zong hi ka program a si lo. Thlakhat chung thla. thla ka cam zan zong kaa hngilh kho lo. Bawipa Australia kal ding hi a Bible sianginn ah Khrihfabu rian a ṭuan cuahmah mi sianginn khar chungah crusade tuah Malay a ra ṭung i cu Australia a kal timi hi ka duh lo ka ti. Pathian sin ah thla ka cam. Rawl bak ka ul thla ka cam Pathian ka hal. Ka nun a dam lo. Australia hi Pathian nih a ka kuatnak ram a si lo caah hin Australia kong hin ka nun a dam kho lo. Cucaah lam aa on zong ah aa khar peng. E, ka thlacamnak aa tel lomi US tu ah a rak ka kuat. Tuni ah vun chim ta ka duhmi cu US ka ratnak dingah voikhat zong thla ka cam bal lo. Ka palh si Pathian nih ka ngaithiam seh, kaa thei lo. Asinain Pathian nih lam a sial i hika zumtu u le nau zeimawzet aan cawlcanghter hna, aan hman hna i ka ratnak dingah nan re zong a thei. A phunphun in ka caah harnak zong nan tong men lai. Asinain Pathian nih a ka hruaimi lam ah nannih zong Pathian nih aan hruaimi hna lam ah nan i tel ve cio kha si ko. Kan i tel ve cio kha si i Pathian lamhruainak chungah Pathian khuakhanmi chungah kan kal ko ti hi run langhter ka duh. Thihnak hi voi tampi Thlantlang ah ka phak caan hi a tampi. Voikhat cu one way India hi vawleicung motor mawngh lakah sikan a nei lo bik timi khoika ram ti law India nin ti hna lai. Motor pahnih hi ti bak in an an ra hi ti bak in an ra i an i ṭaih lai te ah an i kian. Cu bantuk an si. Kan i ṭaih cang lai lo mu ka ti bak hin ti bak in an lu le lu aa ton hnik bak ke le or an i pial ma ti. Cu bantuk cu khoika hmanh ka hmu bal lo India lawng si. Kan Laimi Bible sianginn kai a rami motor accident in a thimi tam tuk. Zeicah cun motor mawngh kha sikan um lo tikah. Mah ahcun one way timi ahcun a lai i aa rinmi khi um lo nih cu. One way timi cu a thlurpi khin a um i motor hi ti bak hin an kal i pakhat le pakhat an i hnor pah. Cu bantuk motor nan thei bal maw? Ka thei bal lo, India lawng a si. Motor pakhat le pakhat hi one way bak mat in an tli a ran khawh chungin an i hnor pah tiin cik cik ti hna in an i hnor. Cu tluk bak in one way motor a mawngmi an si. Kei pe 300 hrawng a hlat a si lai. Mi puai kei hmu a san. Motor lam hi pe a tlawm bik pe 50 paoh cu a kau lai ka te. A kau taktak atu hi hi kan hmai lam hi pahnih tluk in a kau lai. Mah one way cun traffic a san caah ka ken ka hi phiat i ka hawipa nih phiat usih traffic a san hi a ka ti eh ka ti. Ka vun phiat cu anih cu a phiat fawn lo cu. Phiat usih ti lawng a ka ti. A ka ti tu kha a phiat fawn lo i keimah pi lawng cu khuazoh lo pi cun ka phiat i lamlai lawng bak ka phan manh ka hmuh i a san ka hmuh mi khi pe 300 aa hlatnak hin a lai lawng ka phan manh cu tluk in an rang. Eh, hi pei ka donghnak si ko hi ka ti. Motor mawng pawl ka hmuh ko hna. A caan cun bus papi hi an si. Hiti bak in ka hmai zawn bak in an ra ko. Hiti lei ket ne le motor dang kha khat dih. Hiti lei ket ne le motor dang khat. Cu chungin minung a nun hi hngerhte hmanh siselaw a luat lai lo ka ti. Minung cu chim hlah maw, hngerhte hmanh a luat lai lo. Kan Bible siang ah tette ka khan ciammam i mithi a thi cangmi a hung tho ṭhanmi na si an ka ti. Ka ihnak bak hin siangngakchia he an rak lut hna i ka kut bak an rak ka tlaih. Zeicah cun thil sining kha an hngalh caah khan minung nunnak ding lam lo. Mah cun motor vialte a caan caan cu ka phanah hna hi an rak rial ka theih. An rak kan hor zong ka theih. Fuk te an kan hor ka phanah hna an tlaih hna ka theih. An kharuah pakhat zeidah na cang an ka ti pah motor cuk khan ken awk ni le ka ṭha lo hi ti bak hin cur a cer ti bak cun an ra i cu chungin minung a luatmi cu ma ka vun fianmi cu Daniel chiandeih thong chungah chiandeih ka Pathian nih a phih hna ti hi mah kha le Bangalore one way lam i a lai pacer i a dirmi pa ka hmai i motor a rami vialte zeitindah Pathian nih a kham hna ti hi atu tiang zong i ka thluak nih a tuak khawh lo. Mah bantuk hin thihnak chungin Pathian nih a ka chanh i a rian sunglawi ah tuni tiang ke a ka karpimi hin taksa cun atu ni tiangah Pathian rian ka ṭuan caah hihi ka hlawkmi a si ti hi i chim awk zeihmanh ka ngei bal lo. Atu ni tiang hin sifak tein leiba raiba te he Tuai amin ah USA tiah ka um i ko si cu leiba raiba he ko si cu tu tiang he leiba raiba he khua ka sa peng nain Bawipa nih tuni tiang lam a ka hruai i a rian sunglawi ah ke a ka karpi i thihnak tlang ah voi tampi ka dir. Ka kal lung hna hi titia zun thari ah a zeiti hmanh aa tlum lo ding te hna khi Pathian nih a ka chuahpiak. Ka thi cang lai Bawipa, ka celh ti lo. Tiah ka ṭap ka hram i Pathian hmaiah ka bok i ka lei vialte a ro dih, ka cil vialte an ro dih, ka thawchuah awk a um ti lo tikah Bawipa ka au i Bawipa a za cang ko. Ka tuar kho ti lo. Ka la cang ko ka ti. Mah lio ah keimah nunnak tu lak loin ka kal lung tu kha a ka lak piak e. Thla ka cam amen ka ti bak ah sut tiah hit si chutmi bantukin a fakmi cu a hit e. Phup tiah ka tho e. A it zong it kho lo, thuang thu kho lo mi zel bak ah aa lawng bak i aa lawng mi cu hi a nu hi nila ah ka naunu sinah thil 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 a cawng e ngakchia siang kai ti keimah lawng bak tuang lai bak a ril cangmi thih ding a bawh cangmi a cil pakhat hmanh um ti lo a thaw a chuah kho ti lomi a hrom a phih cangmi ka sinak chungah Pathian thil tinak a lang e sut tiah ka taksa a fakmi cu a vung hit i a dam i zunput ah ka va kal i ka zun ka va zung. Mah bak ahcun lung hi tia bak he thasa lung. Ka hawile ka rianṭuanṭi vialte ka piah hna i minung thari zun thari chungin lung hi tia cu chim hlah hi hnar cheu hmanh hi pei an thih deng i sizung ah an khuaisaih hna cu zeitin dah hi tia hi a chuah khawh an ka ti. Ka kal lung si ka thei lo cu. Kei cu ka pufak sasawh khan ka ruah i ka chungril hi ka nungna bak hi ti bak vun ka dok hna selaw mah bantuk in a fak cu. Mah bak kha si pasal pi zel tuang bak khan ti bak khan kaa let thluahmah. Thian nih a ka lak piak i cu lung cu a ka kuhtah piak i mah cun a thaizing ah lung pakhat a vun ka chuah piak ṭhan i tuni tiang hi ah hika ka rat lai ah sibawipa nih x-ray a ka zai i na arfi te an um rih ko a ka ti. Ani arfi a ti ce ce lung a ti cucu ka kal lung ka si. Asinain zeihmanh hnahnawhnak a ka pe lo. Pathian ka damnak he tuni tiang he Pathian nih a ka hmanter i hi tuni ah a za cang a ka ti zongah a za ko. Bawipa nih hi tiang a ka hlanhmi he a tam tuk cang. A caah san ka tlai lo. Zeihmanh ka si lo. Amah cu chim hlah, amah cu chim lo keimah zong ka diriam lo. Pathian rian a hin. Pathian cu chim lo keimah hmanh ka diriam lo. Asinain tuni tiang in ka nun lam a hruai i a kut a ka hmuhter, a cawlcanghnak a ka hmuhter. Vawlei ah a fak bikmi hi nakin a fak deuhmi thil a um ti lai lo timi zong ton a ka sian i asinain ka tonmi vialte cungah tuar khawhnak thazaang zong a ka pek ṭhiamṭhiam. Voi tampi Bawipa za cang seh, na rian ka ṭuan ti lai lo ka ti zongah ṭuan lo awk ṭha loin a rian cu ka liang ah a ka khinh i tuni tiang a ka hruai i mah ti te cun Bawipa nih ka nun hi a kalpi i a biapi bikmi cu Pathian a dawtu Pathian hi daw ko hna usih. Amah hi i tlaih ko usih. Amah ah hin i bek ko usih. Amah nih kan caah a duhmi paoh tuah ko seh. Thi seh a kan ti le thi ko usih. Dam seh a kan ti le dam ko usih. Zaw seh a kan ti le zaw ko usih. Amah tu hin i bek usih law amah hi daw ko usih. Zeitik hmanh ah kan ca a ṭha lomi a tuah bal lomi zeizong vialte hi kan ṭhatnak ding lawng a tuahmi Pathian amah nih a kan tinhpiakmi chungah a kan kalpi ko ti hi hngalfiang in amah ah kan i bek ko amah a tlaichantu le a dawtu kan si ko ahcun kan i palh lai lo. Kan Pathian hi aa palh bal lo. Zeizong vialte hi a ṭha lei ah a kan tuahpiak ko lai i kan cung i a tinhmi ningin zeizong vialte hi kan nunnak hmang a kalpi ko lai ti hi tuchun ah keimah nunnak he pehtlai in tette khan le ka konglam kum 30 a rian sunglawi ah Khrihfabu i ke a ka karpinak he pehtlai in nan sinah biatung le biaphei zong a tlamtling lomi tampi um ko lai bu le cun hiti i ka thinlung i a um ning le a sining in ka vun chim tikah ṭha tein ca i ṭial in chimmi a si lo tikah aa cawhnuknak zong a um lai nain lungsau tein a dongh tiang nan ka ngaihpi caah nan cungah tampi kaa lawm ti kha tuchun ah keimah kong he pehtlai in tette khannak ka vun nei duhmi siseh law Pathian nih amah sunparnak ding caah zeizong vialte kan serpiak ko seh. Tampi lawmhnak ka nei.